Laithangnai 26 February salmarini simi chengjakmani Holy Place berainaimani. A salo phatar hasteni dal bidal thai berainaikha ex minister Kartik Kanya Debbarma. Abo hai kheno Holy Place berainainani thangwi puilano thangwi sogwikha Uttar Pradesh, Varanasi ni Kashi Vishwanath Temple, Shivratri ni salo. Aboni yagulo thangwi sogwikha Bihar ni Bodh Gaya tei Sitakund no. Berainaimani yagulo a thaini laibuma rokno bo sawi khwna rwkha ex minister Kartik Kanya Debbarma. Jotono no chini Khorang channel nai tongnai rokno. Tini haino hai chwng nokno je holy places berailaimani panda twi phaiphikha. Chwng 26 tarikh ni horo Banaras o thangwi soikha, Kashi Vishwanath Temple o. A jaga o chwng nokno mampli bo phunukgani chwng aro thangwi nai beraimani tei abo joto mampli bo phunuknai. A mampli phunukma logi logi bo chwng aro madam, chini ex minister madam bai malaikha. A jaga madam ex malaima bisingo aswk kokrok sai malailiya, kokrok hwnkhe chwng tabuk belai borok bhir ni bagwi kokrok kaham khe sai malailiya. Hwnkhe ang tabuk madam bai oro same same taisa airport o malai phikha ba, hwnkhe madam no kok thaisa thainwi swngnai je Kashi Vishwanath Temple je abo Banaras o, abo tamni bagwi aswk holy place o, holy place hinwi sinijakha. Aswk tangwi a jaga borok crore crore lakh lakh borok aswk aro kwlaikha a dino aswk borok kwbangma borok. Ang to nukha lama chaklaiya yang yang phailaimani, aswk borok kwbangma bo jagani phaikha, aro tang bagwi phailaikha a dino. Abo kisa madam no aro thangjak ba, chwng madam no kisa swngwi nailainai. Norok naitongdi chini Khorang choice. Chini Hindu dhormoni takhuk bukhuk sadhu santo sanyasi borokno jotono hambai. Ang Kashi Vishwanath ni bagwi, Kashi Vishwanath sabo ebong tamni bagwi bono aswk pradhanyo rijak hinwi je ani Khorang channel ni reporter swngmani bagwi ang obo ang je saimamani tei sanai. Kok hwnkha obo hai chwng saimano je somoio je Brahmando ni srishti khaio, se somoio je mwtairokno dhormo rokha khainani bagwi soyong Dokho Jogono Modho Luko rohormani. Hwnkha hwnkhe Dokho Jogo bo Adya Shakti Mahamayano sadhona khaiwi bono okni sajwk khaina muchungjagwi bo sadhona khaima pore siddhi lab khaiwi Adya Shakti Mahamayano bo bwsajwk hisabwi mankha. Bwsajwk hisabwi mamani ulo hwnkha hwnkhe bwsajwk sikla sokha hwnkha hwnkhe boni bagwi kaisa kainani gornani bagwi je bini jogyo chwla naitok phuru. Aphuru hwnkha hwnkhe prithibini joto phan gwnang raja rok, joto kok kwrwng raja rok, rajkumar phaimani borok bo borokno hamjakliya je bo kaisa Shibno se je khabai sadhona khainai haino borok kwrwi jagao uttor pura mwkhang naharwi mala tangsa taiwi bo Shibno se sadhona khaiwi bwkha bisingo Shib se bini jamai Soyomvor sobha hai. Hwnkhe o Soyomvor sobhao Shib se phaio hwnkha hwnkhe Shibno mala karwi nai bo aphuru kuamoni bojiwi nai bo Shibno bwsai rwkhe bo Sita kwlai nakha. Hwnkha hwnkhe buma bai bupha Dokho Jogo bai Dokho Jogoni bihik je Shibno naithokjakliya. Aswk nini ni biyokoni se Modho Luko prithibini se jotono raja kotorno bugra. Tei mwsa bukur kanai rok bwkhinai thangya sidi chakra chwla sikra mano ba. Hai bolong bising tongnai, sachung tongnai, bono ba hamjagwi, bo ba khainanani hwnkha, abole chajakliya, obo hai hwnwi hwnkha. Aphuru hwnkha hwnkhe bono chajakya wngkha. Hwnkha bono chajakya phano tamle khaisinai, bwsajwk se bono hamjak hamjak Shib bai, hwnkha hwnkhe Shib bai no kaisinai hwnwi nai. Shibo Chaturdoshi ni dino hwnkha hwnkhe Shibo Parvati ni kainani kaisa din tarik wngkha. Hwnkhe o Shibo Parvati no kaimani Shibo Chaturdoshi ratri kaimani aboni upolokkhe no Shibo Chaturdoshi mwtai no kwplaina rijak. Hwnkhe o Shiva Chaturdashi ni dino kainani hinwi yang Dokto Jogo bihik jamaino boron khaisongno nango, jamai lamjak songna nango. Hwnkha hwnkhe bwkrajwkno khe bini soyong rupno phutu phunukya. Hwnkha hwnkhe bo salik balik khlaiwi, chengra khlaiwi, alka rup sitra rok khe rup, bohurupiya rup rok nawi se bini loge bo je bhut peritini no loge tubui se chamri kaijakna phai. Hwnkha hwnkha khe se upolokhe no tabuk bo o Benaros ni jaga area ni jaga jara naki Mahadev ni somporke kaham khe sai manai. Abo Kalbari ni somporke sai manai. Abono onusoron khaiwi no tabuk bo Shiva Chaturdashi ni horo hwnkha hwnkha khe o area, Banaras area o kaisa table o sajagwi no se Shiva Parvati kaijakmani, bhut peritini phaimani, abono tamo tamo kaisa table o kwchaina Ishwar bo mankhano je Indrapuri phaikha suru khlai, je devi devota achainairok sorgolokni borok phaiwi Brahma, Vishnu, Lokhi, Saraswati, borok phaiwi asirwad khainani, aborokni ruk khlaina kaisa table o sajagwi borok aro Mahamrityunjay. Hwnkha hwnkhe abo bo kaisa, hwnkhe tai kaisa sajago, je somoi Dokto Joggo bwsajwkno sadhona khaiwi manphuru, Adya Shakti Mahamaya Dokto Joggoni bwsajwk wngnani hinwi bono sadhona khaiwi bono dorson rwphuru bo kaisa swmai ma tanglaima tongkha Dokto Joggo bai. Bono Dokto Joggo nwng ta ano nini okoni sajwk khainani bagwi se, nini kwrwini sajwk khainani bagwi se, ano jehetu sadhona khaio. Ang kintu gosile mano, nwng bo ani sorto kaisa mana, hwnkhe bo twi le ama nini sorto bo twi sadi. Hwnkhe jedino nwng ano hamjakya wngnai, ano jolijaknai, a dino no nwng bai ang kaklai painai. Hwnkhe kubui kubui no ni osani mwtai, prithibi luko osani mwtai ni jorao hwnkha hwnkha hwnkhe chini Khotriyo raja rok, agi je tongnai rok, raj raja rok, kaisa bosorni samung tang, bosorni samung upolokhe no chini i Tripura rajyoni hani chini bukung bara rok kisa follow khlaiwi utsobo khai tongo. Hwnkhe Rajbari hwnkhe osani mwtai khai, osa utsob, osa ma mwtai hinwi hino. Hwnkhe jara chwng bolong bisingo pahar elaka tongnai rok, borok hwnkhe ba chwng khe mamita horo. Ang utsob wngmani hwnkha hwnkha hwnkhe abo Bhador mas mai rabaiwi Asin Kartik maso Shorot kalo wngo. O Shorot kalo chini Khotriyo bororok, Khotriyoni raja, Khotriyo bongsoni bororok bisini samung tango, bosorni samung tango. Hwnkha hwnkhe gram paharo tongnairok hwnkha mamita horwi buino mai khopjak chao. O mamita horwi mai charwphuru hwnkha khe mami hanggar bwtwi, mamini no obo khlai tukui musui bonaji kholoinai, mairung chomwinai, bonaji bithi kaisa chuak nagwi bwtwk arak swnam. Haikhe tai wanal waringsa, waringsa muya bai khlainai, bisini sobai buphang phaimani sobai laijak, akwtak bahan bai khlainai jatirokno mai khobor rwijak. Uttar Pradesh tei Bihar ni simi Shekhar ni kokthum, Chini Khorang.